Hi, everyone. Welcome back to our Thai language series, based on what I'm learning in my language program at Chiang University. Today's theme is fruits and describing taste. We'll practice 9 question and answer pairs together. Let's get started. What fruits do you like to eat? คุณชอบกินผลไม้อะไรบ้างคะ I like durian and mango. ผมชอบกินทุเรียนและมะม่วงครับ What's your favorite fruit? คุณชอบกินผลไม้อะไรที่สุดคะ Durian is my favorite. ผมชอบกินทุเรียนที่สุดครับ Do you prefer bananas or mandarins? คุณชอบกล้วยหรือส้มมากกว่ากันคะ I prefer bananas. ผมชอบกินกล้วยมากกว่าครับ What does durian taste like? ทุเรียนรสชาติเป็นยังไงคะ It's sweet with a very strong smell. รสชาติหวานและมีกลิ่นแรงครับ Have you ever eaten longan? คุณเคยกินลำไยไหมคะ Yes, I have. It's really delicious. เคยครับ อร่อยมากครับ Can you grow mangoes in Japan? ที่ประเทศญี่ปุ่นปลูกมะม่วงได้ไหมคะ Not really, because it's too cold there. ปลูกไม่ค่อยได้ครับ เพราะอากาศหนาวเกินไปครับ Do you have any food allergies? คุณแพ้อาหารอะไรไหมคะ I'm allergic to shrimp. ผมแพ้กุ้งครับ Are you hungry right now? ตอนนี้คุณหิวไหมคะ Yes, I am. I feel like eating some fruit. หิวครับ ผมอยากกินผลไม้ครับ What do you like to drink? คุณชอบดื่มอะไรบ้างคะ I like coconut water and Thai iced tea. ผมชอบดื่มน้ำมะพร้าวและชาเย็นครับ And that's 9 conversations in total. These are all phrases you'll hear in everyday conversation, so try saying them out loud yourself. Next up is the review section. Now, let's review everything we learned today. This time, you'll hear the audio first, without any text on screen. Try to recall the meaning on your own. It sticks in your memory much better than just reading it again. Once you think you've got it, we'll reveal the meaning. Let's begin. คุณชอบกินผลไม้อะไรบ้างคะ What fruits do you like to eat? ผมชอบกินทุเรียนและมะม่วงครับ I like durian and mango. คุณชอบกินผลไม้อะไรที่สุดคะ What's your favorite fruit? ผมชอบกินทุเรียนที่สุดครับ Durian is my favorite. คุณชอบกล้วยหรือส้มมากกว่ากันคะ Do you prefer bananas or mandarins? ผมชอบกินกล้วยมากกว่าครับ
prefer bananas. ทุเรียนรสชาติเป็นยังไงคะ What does durian taste like? รสชาติหวานและมีกลิ่นแรงครับ It's sweet with a very strong smell. คุณเคยกินลำไยไหมคะ Have you ever eaten longan? เคยครับ อร่อยมากครับ Yes, I have. It's really delicious. ที่ประเทศญี่ปุ่นปลูกมะม่วงได้ไหมคะ Can you grow mangoes in Japan? ปลูกไม่ค่อยได้ครับ เพราะอากาศหนาวเกินไปครับ Not really, because it's too cold there. คุณแพ้อาหารอะไรไหมคะ Do you have any food allergies? ผมแพ้กุ้งครับ I'm allergic to shrimp. ตอนนี้คุณหิวไหมคะ Are you hungry right now? หิวครับ ผมอยากกินผลไม้ครับ Yes, I am. I feel like eating some fruit. คุณชอบดื่มอะไรบ้างคะ What do you like to drink? ผมชอบดื่มน้ำมะพร้าวและชาเย็นครับ I like coconut water and Thai iced tea. Great job today. Did you manage to remember all the phrases? See you next time. Let's keep practicing Thai together. เก่งมากครับ เจอกันใหม่ครับ